Rahim. Wa yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa. Kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kowe tak apa sing perlu diinfakno yaiku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa yas'alunaka lan takok semua akeh ing sira Muhammad madza yunfiqun apa yunfiquna infak sapa akeh. Ema kudu sema iku pira kudu dekadere madza yunfiqun. Pengucap wasira Muhammad anfiku infak wasira kabeh alafa ing kelebihan ayul fadilah sing luwih anil hajat disangi hajat wala tunfiku lan aja nafakone sira kabeh mak ing perkara tahta juna kang butuh sira kabeh ilahi maring wa tudai sertane nyak-nyakno sira kabeh anusak wa fi qiraatin bi rafi bi takdiri wa lan akdirno wa dadi kul al afu dadi wa utai mayun fiku niku al afu luwih. Oh, bagaimana ini nyepuro repotnya santri. Jadi santri rata-rata yang muni pas-pasan. Ulo niku ngetes. Rata-rata santri nate ngaji. Tak kon maknani ning surat Rahman ora ana sing iso. Annat buwasajaru yasjudan. Nek kula sering ngomong mumpung eling. Di kelemahane wong Islam terutama santri, iku nak ana lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenal maknane apa? Ngapura. Padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin watazawatu fa inna khairu zati taqwa. Berarti artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Lah padha dengan surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wan najmu wasyajaru. Wan najmu makna terkenal apa? Bintang kan? Nah, bagaimana nih bintang lucu ning ngene. Wan najmu te lintang wasyajaru lan wit. Iku ya sudan padha sujude. Apa hubungane wit mbak lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu? Warna najmu tewet apa? Bintang wasajaru yasjudan. Sing bener mana nih teng mriki niku? Warna najmu utewet sing tidak berbatang tadi. Jadi najm artinya malah sakolagu minan nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa? Yang nggak punya batang itu najm. Jadi warna najmu utawi malah sakolagu minan nabat wasajaru lan wet yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa. Dia nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah, Quran boten, Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin ya dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah, Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir muftatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wa sholli alaihi inna sholataka sakanun lahum. Jadi donga Muhammad iku sakanun lahum iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nek fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya bro ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa yang kayak terminologinya itu sudah punya bahasa bagune. Paham ya. Jadi kata wan najmu wasyajaru yasjudan artinya apa? Nggih, wit sing ora tampa batang. Dadi kados wingi sering kita dalil. Fa inna khairu zati taqwa. Api-api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustafa bareng kasus kabeh. Fatwa video tuh ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem nambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing ngalim nek sinau. Kapan tinggalin surat Rahman itu sebetulnya itu likur. Nah, kurang boleh cepet. Nomor berapa? 440. 440 nak aku. Nah, ini kan. Menjadi kita kadung sekolah mau ngomong ini ngaji ngalim gitu ya. Ngaji dukun ya kok udah kita dukun jenenge mirip aku. Napa waca Mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula to mala sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul
bayan. Asyamsu wal qamar bi husban. Terus wan najmu wasyajaru. Artinya apa? Mala saqalahu minan nabat. Ma iku perkara la saqo kang ora ana batang wujud lagu kedua minan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasyajaru ma lahu sakun yang punya batang. Jadi tumbuhan serati batang kayak kangkung barang tuh. Lah wit kok klopo barang itu jenenge saja. Jadi wong Arab nak muni klopo saja. Nak muni kangkung apa? Najem. Kang Noah? Oh, merambat. Iya, kangkung barang iki sekarang. Lagi justru itu karena lafaz ini terkenal, potensi apa? Salah, makanya sing hati-hati. Justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan. Ya saluna kama dain fikun kulil amba. Lalakum nomno sira kabeh tatafakaruna iso mikir sira kabeh. Iso mikir fi amri dunya ing dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namung pengalap sira kabeh bila aslahi lan sing luwih maslahat akum kedhi sira kabeh fi ima ing dalam amri dunya wal akhirat. Wasaluna kalan takok sira kabeh sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anil yatama sange urusan yatim. Wa malan perkara ya. Terus ilku nagu nompo talakon nagu nih. Lagi ya. Yalkau nagu kang podo ketemu sapa sahabat ing minal harsi sange sumpek bisa dihimeng urusane yatama. Fa in wa kalu mongko nalikane masrana sapa sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sapa yatama. Kok wakalu terus fadwa alif kaf. Fa in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan. Sing bener nyampuri mangan wae. Fa in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat. Hum ing yatama ya samu mongko dosa sapa sahabat. Wa in azal nalikane mecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwalihi. Wasona ulagum tu aman wahdagum. Terus faharajun mongko iku repot. Faharajun mongko iku repot. Kul ngucap sira Muhammad islahun teng api ila gumaring yatama iku khairun wa apik. Kulo niku bingung iku lho, Mas Pur. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngel lho. Dadi kulo ni standare ngaji wong alim, mbok paham ora paham nerangno standar wong alim. Dadi betul sampean aku ngalim lho maksudnya. Jadi betul sampean aku ngalim. Sampean wong awam malah tak ke ijazah nang swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat ibu swarga. Salam tempel akeh. Ketemune per sak wulan. Diki-iki nakalan gitu reko. Mulange per wulan. Ngelmune mok rong ayat. Utusé berlebihan salam tempel akeh dibejot. Nang swarga tenan muga-muga. Tapi tetap apa ya, timbang markai tetap apa kiai toriko, tetap apa gitu. Timbang kelola apa gitu. Tapi ngalim pulau ini toriko rapat ngalim hukum dia temkromo. Ini kan pun global ini istihad. Ini mau kan Allah ngendikan. Kabeh iki wis tak atur. Mergo ben kowe iki iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iki iso mikir urusan dunia sing paling maslahat iki piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima, kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya nyata deh, misalnya kue duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang ngomong berlebihan ngomong mendingin ini, lo anak ngenteni luwek agak sudah kok. Masalahnya itu loh. Ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi itu, tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulai Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Mereka anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum dereng ditoto. Rondo itu jape, artinya rondo itu jape, gue rakabe. Nak ra perang malah rondo sing lanang bisa ndak kabe. Wong kafir itu istiqsal, jadi wong kafir itu nak bunuh lawan istiqsal dihabiskan semua. Jadi misalnya
kita ini semua perang ninggal bojo. Kemungkinannya kita mati bojo rondo aja apik iso dirabi rumanto. Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman iku lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu udah lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugale kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nu akal, santri be perang bajuan. Iki misale ning poso utawa ndi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada roja. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat ngambil logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa bergandengan antara umat beragama ya apa. Nah saiki manjen yo santri paling khusuk, pondok paling sufi kok iso jirin aku lan udah kok Cina nyen saiki ora usah di kampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apik-apik kulaanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa gitu. Nah, ini mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau gak nembak apa? Gitu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran ta'alakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saiki menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Padin riyen. Dadi sahabat itu wong saleh. Dadi nek deloki cah yatim sugih rumah iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak tangan. Iku jenenge fa in wa kaluhum ya'samu. Wa in azabu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman wa tahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes, santri mbok jaluk dhuwit. Ndak kok biaya iku dhuwit bisa segel-segel kiai. Ya bangkrut. Dimulai riyen menawa dengar pantau masalah-masalah ijtihadiyah yang badhe masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasalunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya tadi asbab nuzul fa in wa kaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabannya Allah qul islahul lahum khair. Utawi kowe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapiki lagu maring yatama fi amwalihim ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan mundak-mundakno amwal bitan miyatiha kawan mundak-mundakno amwal wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh muda kholar artine saling akrab saling masuk rumah iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhadituhum lamun nyampuri sira kabeh ing yatama tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Iki aku ngaji terutama tak arahno ning ngomong model Mustofa. Jadi iki ora niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Fahum ikhwanukum fiddin, cah yatim yo dulur fiddin. Wa min sa'nil akhil lan iku setengah saking tinggal dulur ku ayu khalito akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Nah untung di karena untung-untungan niat mergawe wa ya alamul mufsida minal Allah kok sing nilai di sing niate ifsad artinya mukhalatoh sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya nyata nggak romantis contoh paling gampang sama dua santri 10 ya contoh sing gampang 10 sing kiri loro santri tidak yatim bodoh. Ini zaman sahabat tuh bingung. Kalau sayang rumah cah yatim juga, nak mek dunia ini dosa, ya kulun amal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total. Misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari, gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang gak ada yang bertanggung. Pak Mustafa. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu mazhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi ke Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengannya berbingung itu milih gak melok. Lu gak bener. Kok ngene tadi pengen takmir moh gak melok-melok.
Kepengurusan si A seneng ada proposal yang pejabat. Gak ada sisi tok seneng ada jubung suka. Sisi tok jalur nih bis terus gak melok-melok. Itu tetap keliru. Mereka potensi gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Gak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Gue rada di pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi gue kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas, tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ra pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus lah baru nonton. Tapi yo ora melok bangun blas, ono tambane blas. Mulane apa ge jalan keluar? Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan napa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita itu islah. Terus saiki nak dunyane campur ya Pak Ikhwan nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nak disumbang wong sugih ditakok. Misale kula disumbang karo Manto. Gus niki kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung iki ini. Kiai kan yo butuh duit. Nak gue foto resmi 1 juta, 3 anak pengurus, 3 anak foto dia ya emang. Kalau dia ada orang kerja jujur ya gitu, kalau dia mau ngaji ilmiah, jadi sampai salah kamu urusan ilmiah. Pokoknya aku cerita. Di pangan dia melok mangan itu berarti mangan apa? Wakaf nih foto ya. Gak melok mangan juga kuat tenan, dia ya GR. Putarannya foto terus aku ya tanpa kiai foto bubar tenan. Berarti kan jadi gak bisa, dari gak mukhalato itu gak bisa hidup. Paham kan? Jadi karena sampai ngukur dengan pengiran mawon. Pantes ya aku posisi kiai sama duit 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wanita tanggung jawab. Wallahu ya alamul mufsida minal sleh. Jadi sampean bedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu mahaka finam sik dosa iku seneng atimu gak enak. Ngapa? Ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 100.000 pantes piye sak Mustofa. Iku ya kecile, ini kecile itu ngomong narik paku cile. Jadi ya diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele piro diukur-ukur dhewe. Rata sudah. Enggak contoh paling gampang itu ngoten pondok. Lah iku ana kiai setengah sufi 3 kali Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini kisahnya, akhirnya kurang ajar Mas. Ini. Pak Kajirwan tuh. Ngeten lho Pak, istilahnya ampun sukana pondok, sukana kula, terserah kula mungkin nggih pondok kula. Dene iku ben bebas nasarane dhewe tak juta. Lah, Pak Rumanto ora wong alim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, nggih pun kok nderekaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 100 ampun dhewe. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman, sampeyan nek niat timbang pondok. Gawe subat mawon bikin, mboten Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai rian zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan itu selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cayatin ngoten niku? Kemungkinane nggih ngoten, cayatin sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing merubah eling-eling ya ora pahlawan blas. Sampai rumah lumayan lah. Misalnya sampai mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya so ngaji Quran, roh pendidikan, visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau pulau kumpul jenengan mesti ada masa-masa salah paham, tapi jenenge kumpul paling gak pulau mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko, jadi antara memang nggak berteman itu nggak resiko sama sekali, tapi ramah sama sekali itu terus no pikiran udah gue. Lagi ini saya kenakalan tuh Sufi, jadi gak melak-melak belas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurus-pengurusan. Dia udah diterus no, tapi sama nih ramal-amalan, ada amal belas. Amalan kalau nanti Mas berjaman nanti tanggal 3 Mei kancanan cawe itu nakal. Kalau jawab yang ngoten, gue suudzon yo haram. Husnudzon berlebihan gue yo bodoh husnudzon. Tapi yang jelas cara fikih ngene tak kandhani. Napa kesini? Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ra kenal BTS blas. Iku pancen ora cukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar blas. Lho apa? Lho iki ngaji ilmiah lho tadi sampean ra perlu banget kula kan. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa ke tahu gak dakwah ning kota baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah ning kota sing kula kuwatir kecoba. Tapi yang perlu
Kuatir kecoba memang enggak kecoba blas. Tapi gue ya ora gak apa? Blas. Ora tambahane. Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya sing adil, kowe adil kabeh. Lah kecoba nggih luwe mungkin. Terserah sampean sing jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fatakhuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mohon bolak-balik kalau ngomong ya, jadi surat-surat Baqarah, surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo manto. Mungkin surat Makkiyah enak, nganggur gak sirep di suara gue enak, mungkin surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah yatim sepundi. Nak keluar rumah, kalau wedi mangan dunyane, nak keluar beno gitu kesio. Balik kiai mau mulang santri, kalau nanti santri ngene. Ini orang mulang belas. Tapi ketika mulang, ngoten niku potensi ini nggak sami mawon. Sebenarnya ada kiai pilih, misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah go pondok piye cara sampean dadi kiai. Karo kantor kula kalau urun yatim sing jenengan. Sumbang go pondok sing dia jelas. Mosa pondok ya paling gampang, contoh paling sering pondok. Kiai bro nyumbang 5 juta di pondok. Ora muni go kiai, ora muni go pondok. Sampeyan njupuk. Gak jupuk kira tenan. Wong kiai hidup kiai wis tinggi. Ah ini gawe tamu tok. Ambil gue kroni ini, bener dia betul. Lo kayak gitu termasuk segala cahaya temperannya tak. Cara pakai, cara pakai kias. Ini kan enggak kias. Ya kayak Ratu Brunei nyumbang 2 miliar, gue gustur apa gue NU nih. Cara istiadat bener dia. Mesti takoi, bodoh jelas ya. Nak takoi kayak nakal mau niat sufi kalau pada akhirnya nakal mau. Niat sufi tapi nakal mau. Pak Kaji, ampun muni gue bodoh tadi, muni gue gue. Mungkin kula terserah kaget apa bodoh. Niatnya kan apa? Jelas. Justru jelas malah nakal lagi. Nek dibagi kan radio, sampai narik Bapak Amir ya dibagi 1 juta, terus ini 1 juta. Ini 500. Niki nggih Pak Kiai kalian saged Pak. Ora, gitu. Terus selebihnya itu saya kan ini ngajeng di pondok paling. Lho nek niku jelas, tartesipun terus semong sugih mun ngalim berarti. Mas Rek nate ngaten iki lho. Oh nggih malah enak nang bari kiai ini kurang ajar kali. Biasanya kan langsung dibarengi Pak ini kan ke pondok sih Mas. Enggak ke pondok. Iya sing ngekeki wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang sugih sing terutama juga sing mboten nate nyantri kan pokoknya ngerti kan paling itu tak iya menilai lagi ke sini kan lho nek karep salep nyampe mau 100.000 jelas kok ini sing 100 juta di pondok aman mikirin itu kecuali pondok tangan kan mau 2 juta bukan kiri hitung bulan juga ngitung tunggu LGE kita kiai itu atas tarifnya apa itu kok kiai saya kan untuk sumbangan ke partai istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar wawa itu ditarik tarik dana dia ini ngukur wawa itu kebutuhannya aku gak pantas agak numpak BMW semua wah akhirnya diagar mulai lagi dijaga sumbang bila pondok itu lagi ini mobil apa diagar dia itu barang tak terjuga tapi mulai dari pangeran ukuran ngono iku pangeran mau jujur nek wis ngono iku urusane Allah ya alamu musida minal muslim di sing niate ifsad mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah cayatem ya Romanto, ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahnya sama, ilahnya mukhalatoh. Paham ya, jadi cara logika usul fikih ilate ge ilat jamae ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok ilat sampe napa sama-sama mukhalatoh. Kok pondok kan bahasa mukhalatoh. Kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu gitu. Entar mana hitung dhewe nek 1 juta pantes sampean juga piro? 1 juta. Aku harus wis kiai pengalaman iki.
Ya adalah pondoknya barang ya. Misalnya pondok itu wedi, ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 100-an. Dan misalnya pondok itu wedi. Sembos, oke, wow, ya langsung kita minat muslim. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu udah iso menghindari masalah-masalah mikir, paham kamu sobat? Jadi buatan sakit, jadi sirat ayat jimat udah iso, menjadi ayatul ahkam, jadi ngerubah. Belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar, sobat ini kan tetap kadung ruwet kan? Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun istihad. Walau saat mau kerso sopo pola anak tak ini gawe angel sopo wakum isro kafe, lado iya ko alikum. Isi geru peksirat Allah alaikum ada sirabe bitahrimil mukhalatah lan harami mukhalatah. Inna wa satun wa qasisun. Waktu bali ngaten ana kiai ranti santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Iya bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufine ditampa tapi mboten tinggi plus. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi yang tambah kabundut itu dibalik nonton baca. Paham Kang Romanto? Ini mumpung pulau cek urip, pulau nu kira-kira ning dunia ora seneng urip suwe-suwe. Mumpung pulau cek urip pulau tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah iki. Jadi kok Ahmadun yo critani kok sira ngaji critani. Iku pancen sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur tentara. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidon, am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai ini jadi masalah. Kalau baleni, dia memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata, itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaybar, paham ya? Zaman Rasulullah Sugeng itu dikai tanah Khaybar ke Fatab. Jadi kalau sepurane Kang Romanto, Kang Mustafa, Kang ini terlanjur ngaji ilmiah, kalau cerita, jadi itu salah paham. Jadi kalau rasa seneng cerita ilmiah, aku larang ya, diobras. Ya tanah Khaybar be Fatak mak kangguane Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaybar ambane sak kabupaten. Sak aset-asete. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Gak masuk teng tarikh, sampeyan mau teng Bukhari teng tarikh. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar. Mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah pemimpin umat. Namun apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap bakun lil muslimin sehingga gak dikene Fatimah. Itu harta umum. Mana terkenal Fatimah nganti kabundut ngeneng si Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngeke kiai, cek bahat iso sing kapasitas juta sing ora diterangno kaya Romanto wis dolen terang. Jadi kan 250 teman Mbak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jegle-gere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat ora dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantu sampean mati-matian dukung mbau ketemu dukung kiai sinten mawon. Wah, iku wis pilari agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya tidak hitung-hitungan jemblegere beliau itu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohir, masalah sing dohir sehingga itu akal-akal kiai Durawan nerangno Fatimah Mbak Isa. Ini kasusnya nyata Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah jaluk tanah Khaybar ke Fatimah. Fatimah nganggo logika iku waris. Abu Bakar boten li maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Aba Muriyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun opo kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaybar li maslahatil muslimin. Pak Barumanto itu mulai rian Kang Fatin masalah-masalah istihadiah itu riskan. Menang tenan Fatimah. Nanti Abu Bakar kamu udah menang tenan.
Kamu delok teng tarikh-tarikh. Jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali yo mau teko. Menyeres mantel Ali. Wasuse kada. Panen repot. Sampeyan jujur saya ingat wong nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar iki sebagai Imaduddin. Tetep langgar sebagai Imaduddin. Ben ono langgar. Ben ing desa Abangan ono langgar, ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU koyo waris sama nek sampeyan. Jika wong saleh sing luwih saleh timbangan wong ane berak nek sampeyan. Apa lho? Ya, rata ora wae ra melo-melo. Soale ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dojo iku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la'allakum tatafakkaruna fid dunya akhir. Termasuk iso mikir mau nak rumah cah yatim memang resikone ana salah paham, ana mangan dunyane. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ya ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ramelok-melok urusan negara, mau ramelok-melok urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Pak. Mbok kowe kecewa mbek ketuane, mbok kecewa mbek sisteme, mbok kecewa mbek sistem syariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang blas, ana tambahane blase. Ya nak sak alime kula cek lumayan, gak mulang madrasah lah jadi pengaruh, nyata ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak pengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Gak apa-apa to Pak orang di kerajaan, sitok melwani ning hukum, sitok ning Pandanaran niku udah keramatnya tembe santri ya. Gak masalah nggih. Lah narapati keramat, mutung jebule ra di santri tenan ora dhewe ada. Iku artinya apa? Kudu dipikir, maslahatnya piye kudu dipikir. Lah niku bareng Abu Bakar mutusno niku li maslahatul muslimin. Benih khilaf aden mulai niku Mas Bro. Seorang-orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar anti dzurriyyah Rasul. Terus ngelahirno Syiah. Mulane Syiah wong paling digedhe Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatine Sayyidah Fatimah. Paham ya? Wis masyhur sampean delok teng Bukhari teng putih-putih. Teng ayatul miras niku dan untuk tahu tenggene ayatul miras itu tenggene Bukhari itu diterangno inna Aisyah inna Fatimah tasa'alat nah wabi rosaha min Abi Bakrin ini ku tanah Khaybar ambek Fadak. Itu kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Mana kita kok iri ini wow. Saya ini kasus kiai dikai duit pejabat atau dikai sing gede orang mantau iki. Aja sing 200 sing gede-gede. Sing tiangnya ngoten niku tok. Misale yai niki kula buka di Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantese kiai ini itu. Ya pantese diwaris anake ora jujur. Lho nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya artosipun kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Dimulirian pun enten karo mantan masalah-masalah ngoten. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tenggine tarik-tarik jadi masalah. Di sana juga kaget Mustafa ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang. Kita tidak zaman keemasan sahabat. Tidak ada khilaf dari sahabat atau khilaf. Aisyah tahu perang ambil Ali. Gimana? Fatimah ambil Abu Bakar. Ali bin Muawiyah. Gimana? Secara Islam kan waktu nanti wakatil Jamal. Aisyah ambil Ali. Gimana? Fatimah ambil Abu Bakar. Jadi biasa. Ikhtilaf itu tidak apa-apa. Sementara coba rencana, anak jadi mental, dianggap takdir. Mengenai Imam Syafi'i tahu ditakoi. Khilafah sahabat, jadi orang arah jadi syariat. Kan gak mungkin ada syariat uang pentukaran. Jadi gak iso memang sampean. Aku ya anak sahabat Rasulullah kan apik. Ada tukarannya terapik. Jadi raiso, kowe misalnya pepe tukaran, anut tali, mbek Muawiyah. Kan betul sakit, sampai tukaran jadi terus sudah sahabat, termasuk sudah sahabat tukaran pun sakit tak. Sudah nggak sampai dikira kok, oh Rasul tadi itu. Karena dia medit, ya menurut menurut sunnah medit kok dia ini. Karena dia duit, wah repot. Terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kau lu sahabi lesa bihujatin. Jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu saking kakuatinnya yang jadi kau itu. Kau lu sahabi lesat hujat, dewi sahabat itu raiso jadi hujat. Kok kakuati antara nih uang sing pro Fatimah jadi Syiah, muati Abu Bakar. Sing pro Abu Bakar ya orang hormati ye. Goye itu tukang jauh duit pikiran.
Imam Syafi'i gak kuat, wes gak hujan-hujan di kalau sahabi. Ya intinya kudu selektif, artinya tidak kapan anut sholat ya ape, anut sahabat terus Quran ya ape, anut tukarannya ojo. Jadi intinya gua akhirnya urip itu begitu. Sama anut kiai kan sama, anut tahajud ya ape, anut ngalimi ape, anut ngumile, ape borar. Tadi dia kagak ape orang. Jadi artinya itu betul sakit kan, mantau dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan kalau sahabi laisa bihud. Jadi, tapi ini masalah ilmiah, sensitif. Harus pun tidak bisa diterang nawang awam merupakan. Wa intu khalituhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangkihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayil kafirat hatta yu'minna. Sehingga iman sama musyrikat. Wala amatun mu'minatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Kuwi apa di wong musyrik. Walau ajabatkum senajan to gawe ana kowe di jamaliha wa maliha. Wa hadza taiki ku maksusun iku den taksis biwiri kitab ya kan saliyane kafir kitab ya fi ayatul musnad min alladzina utul kitab. Wala tungki khulana jone kahno sira kabeh al musyrikin ae wong musyrik hatta yumin. Wala abdun yaktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma tukarane nabi wa istiya. Terus tentang hati-hati sohain, kalau cerita saya sohain dan tadi wanita saya mau itu. Zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita. Aku ketemu Nabi Adam. Dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dengan Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad itu kadang ya lucu. Kok sakit kasih Nabi Musa itu. Jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sohain. Artinya benar akal-akalan hati sohain. Mulai jamin sohain. Nabi Adam juga ya Adam. Jadi Nabi Musa itu butuh cerdas. Ya Adam, antal ladzi akhrajtasa minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi Nabi Musa cerdas. Dene dagang urip ora kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip lan nuruti istiadat kan ngoten nurut kan. Sejarah Nabi Adam aku sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti ditakdir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ono cek ora ono tetep dosa kok ono kan. Itu Nabi Adam terjawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantu polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa. Sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono iku nek kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kita. Urutane dibuka, tapi tetep ae ape ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bar dinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetep mobil digawe sono gunane. Tapi ana urutan kok rusak, kok olintek. Iku sing ra dirai Nabi Musa. Dadi sing dirai pangeran kan Adam tak gawe, enggak karena digawe manusia mahal kotok manusia, enggak tobat meneh. Nek pikirane wong rasi gawe kan ngoten Kang Romanto. Sampeyan misale roh kitab iki enggak melo gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus yo aja ngono ngono. Padahal digawe kitab kok gedinggo. Mobil digawe gedinggo. Rohe sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG ku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ana kelone ning kemari. Akhirnya apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam kok ora metu ke swarga iku apik sing ora ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ora gunane kok ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi kan ada cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas maling. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian melarat Ammar. Terus saya juga Mustafa. Nah Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Baru sih, suwe sampeyan dipateni Alfiatul Bariyah. Taktu luka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang ngene, baru dipateni kelompok sing laju. Kuat tiang pasroan kerja bakti katanya. Mar, taktu luka Alfiatul Bariyah. Baru sampeyan dipateni kelompok sing laju. Kula mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan ing loyor ngoten Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon suwe ora ono apa-apa. Delalah Ali bin Muawiyah perang. Ini kasih cerita. Kita Ammar malah balane Ali.
mati neng tentara nih Muawiyah di tangan tentara nih Muawiyah. Sahabat yang cerita itu nih, waduh karuan Muawiyah sing keliru, karuan Ammar, semata ini Ammar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Pun nih beda Nabi. Nah, ini kisah nyata. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Yang Muawiyah, itu kali kok Kiai PKB BP3 itu karena anak umat Kiai tetap sering ketemu. Parah nih Muawiyah, ya Muawiyah. Al-ana dzara fi an-nafiati haqqun wa fi ataka bagiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok bagiyah. Muawiyah ora bodoh limaza, kenapa? Di anak Ammar min fiati wa taqtuluka fiatu. Di anak Ammar min fiati wa taqtuluhu fiatuka. Ammar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul ya Ammar taqtuluka al-fiatul bagiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh, Muawiyah kuwi kene Kanjeng Nabi. Dia katibu Rasulillah, jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah, sekretarisnya IP barang, Kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan, jadi ya IP, ya ikut dia dulu. Jadi Muawiyah pinter kan, jadi siapa sih mati di kelompok kutok, gara-gara kue perang itu akhirnya Ammar mati. Mungkin perang kena mati, artinya kan mungkin terus anu tahu apa, anu perang, anu mati. Jadi mau ada yang ngalah. Tapi dasar Ali, terus Ali nggak ngendikan itu. Izan kotala Rasulullah Hamzah, nala guika itu gue Rasulullah mati ini Hamzah. Hamzah mati yang berbeda Rasulullah, gitu. Jadi nak logika mulu gue Rasulullah mati ini gitu. Hamzah. Izan kotala Rasulullah Hamzah, nah aku tak kok kue gue Rasulullah mati ini apa? Hamzah. Mau ya menengah. Iku artinya masa istilah itu rubah. Artinya ruwet ya setengah bener Pak Miyam, gue perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah mati di sini. Hamzah. Mulane sampai saiki ngene, nak bojo melarat itu salah bojomu, salah mertuamu. Nak cara aku salah mertuamu. Lah mugo aku ora iso napa kelilan, ndek ana suge gak kelaparan. Gak logika itu bener banget. Lho nyatane tenang. Orang salah, dia ramangan pas lera yang suge, masih tetap bujuku aku kene lan, ada yang suge tetap mangan. Kenapa apa? Kalau dikocok cara yang mikir, sesat tapi bener pada nama-nama sesat. Salah sih nak bujumu, kelaparan salah apa bu? Salah siapa? Wah ber kekuatan kita, kalau aku bener kancaku dulu. Enggak, bener kan jago. Mau meraba bilang, ayo marah tetap kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab jago. Lagi untuk ngono hukum, cara hukum itu nyarusan. Ada hukum kan jelas, lanang nanggung mau itu. Tapi nak nuruti logika mana ya Romanto? Bojomu melarat, itu ramsi salah sampai ya. Urut masih. Oh, gara-gara bapaknya melarat itu mati masalah. Jadi paham ya. Jadi Rian wonten dia berarti ya mau sinten. Nabi Musa be Nabi Adam harus debat Muawiyah be Ali ke kewadah debat-debatnya. Kemudian dia wonten. Jadi model-model kados Gus Dur, model stok kiai kotok. Ya wonten mah. Ngatu gare wonten kiai debatnya. Yai, jenengan niku kok amen dakwah tiang-tiang nakal. Lah sampean malah dakwah wong saleh tok benak sampeyan. Dakwah nakalan. Wong saleh mbok dakwah aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jadi kan untuk sering untuk salam template, iya salam template orang akan mungkin ngemel teng terminal tinggal lembar, itu masalah itu. Artinya yang tengah Romanto dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwah wong nakal iki, mergo objek dakwah pancen ning wong. Tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian konyo ya konyo beda repot. Nah sing bener di masalah istihad itu masalah yang paling repot kan. Sebenarnya ya ikhlas sampai ikhlas itu urusannya pangeran wah ya alam musida minah muslim sebenarnya itu pangeran itu gak iso diistihati pun rupet. Walau ajabatkum malah nengkul musyrikin hatta yu'minu wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum ulai kaya tuna ilan nar mereka itu ngajak ning neraka wa mau yatu ilal jannati wal maghfirati toh Allah itu ngajak ning menuju swarga lan maghfirah wa yubayyinu ayati linnasi la'allahum yatafakkarun lan rang sapa wong ayat Allah linnasi la'allahum